hin, thupi kasei masang hin kipa thu kaseidoh nom in, kei jong hilai kahung lut kha lou ahin, hijongle hiti hin aban ban in kahin chon in, Centenary masanga kei kahung ahitan, songpi anga Centenary, igamsunga hin iven a le hin, ipu ipa teuvin, ana masa hon, Gospel kipana thupha hi Assam gamsunga ana polut u lai uva hi, genthei tah a ana po u ahin, ahung kipat na hi ven a le, Ngente ahin. Athusim kajah dan tobang a le, Ngente a khu, Pathen thusei a chule koimacha ana lutsah lou ahin. Ahinla hiche a kona hin, Lasanga khu, achea le ana lutsah ahin. Tunin kangaito le, ipu ipa ten igamsung Assam gamkai sunga, Gospel kipana thupha ahin polut dan u hi, iga ngaito le hin, tuhin kum 100 alhing tan, eihon imang tauvin, tuhin Christian jong tamtah i um tauvin gamsung uva hin. Ahinla hiche lai phat, ipu ipa ten hichan geiya eina polutpi uva, a foundation eina patpi uva le, tunia eihon, amaho khonung chu ipi ti ijui kit ngai ham ti pa hi. Koimacha hin agel pon, hiche chu gel tah sanga eima joh deidan le eima nop dan joh in hinkho akimang kha in ahile, lhagao hinkho hin idalha gam tauvin, igamsung iven a le lhagao hinkhon idalha tauvin. Mun chom gam chom a ven a jongle, hoilai gam hijongle, abon a kibang soh kei ahin. Hia chun eiho jong, athah beh a ikigel kit theina ding uva chu tunin, jan phat a hi, Pathen thu achomcha in ikitilkhou ding ahin, hiche masanga hin kipa thu chomcha kaseidoh nom in, amasapen in houbung chairman pa, lamkai pa ahin, chutah jong anoiya tohkhom lamkai ho ahin, chutah jong hungkhom mipi ho jouse chungin jong avel in kipa thu kaga seidoh nom in, tuni hin nahon phalna neipe lou hen lang, neiphatsahpi lou leu chun kei kikhom nom jong leng kalut thei deh lou ding ahin. Tunia hin hitia hi aban ban a kahin chot theina hi ima dang ahipon, tiham Nomjang a upa pu aman program aban ban a hin gonpi ahin. Hiche jal a kona kei jong aban ban kahin chot thei ahin. Kagel a le jan lha chun Pangmul a kaga che in, Pangmul a kaga che a le press toh tah le KCCI kachen kasei in ahile, anom pouvin, anop lou phat in ken jong nommo jong kasa deh pon, ajeh chu amahon hitabanga ana gel u ahin, thil tamtah hi tulai hi gamsunga hin asuboi ding tampi um jeh chun, amaho hin ana khao ahin. Tunin amahon eihetthem lou jeh uva chu kilut thei lou ahin. Chua kagel a le hin, tamtah gospel jal a hin, ipu ipa masa ho hin, khosung jong ana chonlut thei lou u, gamkao pou, ahkang pou, milim semthu pou ana hou uva. Hichea Pathen thusei a hung kalsong ho hi, ana kaidoh uva, khosunga kipat a, khopam a ana kaidoh uva. Ana thao jong um, chutah jong kichepna changa ana neinau jong ijat a kha um. Hiche jeh a amaho tuhin thina ana toh uvin, tun amaho kisih jong kisih thei, kisih u jong le amaho dinga phat um talou ahin. Hichu kangaito le tua Pathen in eiho eingailu uvin, gospel khang ahitan, khosung le veng sunga kilut thei a, gospel kipana thupha kisei thei u kangaito le hin. Koi jeh ham tile Jesu Christa jal ahin. Jesu Christa jal hilou henlang hile kei jong la jong kalut thei deh lou ding ahin. Tuni hin khosung, kho thum tah a gospel jal a kiledoh thei lou ahin. Tunia labu a isah u nilhum ngailou Zion khopi kiti hi, hilang kan chot masanga kaga chot ahin. Santing lang ahin. Songsang kiti, Songsang kho ahin. Kho chu in a, atam atam jeng. Ahivanga Pu Lenlung chu gospel kipana thupha lhangle a kalsong a che lai ahi. Ama hi gospel kipana thupha lhangle a muntin gamtin a gavah a in lam ahung kile ahi, akho chu Songsang ahin. Hichea Songsang a hung a in jotna, alut gotna hile haosapun ana kha ahin. Haosapun Pathen ana het lou ahin. Ana kha phat in, ahipoi, ama chu go ajuh jeh a chot the thu ahin. Tahsa ipi ham, avon haosa lhop gam ahin. Hiche phat chun, ahipoi haosapu, kavon beh hi nei kikhelsan atin ahile, anom poi, hiche phat in, khosung hi, khosung a pat a chun alut thei lou phat khopam a che in, khonah lang a hin, kilometer 1 ho ding a hin, khat ho hi val mai thei hin, hiche a hin, thingphung a hin, anoi chu humpi joi hi kit nalai ahi in. Sa, tua humpi ho, lion ho khu, amaho joi um kit ahi in. Hichan thingphung khat hi, tulai langa hi, Theilensin iti diu ahin. Keiho langa khu Theilensin jong kiti ta le, Buntol ti jong atiu ahin. Hiche chunga chu um a, jan khovah keiya go jongle athoh. Vaisih lah ahilouleh thokang in pat jongle athoh. Pathen henga taona mana le, Pathen in la khat ahin peh chu ipi ham tile, nilhum ngailou Zion khopi ti chu ahin peh ahin. Ahinla ama hin chuphat chun la chun, la phun in, aphu jou phat in, agal kho a chun acheng in. Hilai kho agachenna chun Malho kho ahi in, agachen lutna kho chu ahaosa in, neh le chah jong apung in, amiho jong ahao thei in, tuchan gei khun, hiche lai agalhunna kho chu, lekha them jong akivat pon, officer jong aum da pon. Ahinla Songsang chu vetna le tunia khu lekha them jong umlou, ju le sa khamna thei a hinkho mang, nopsahna hinkho mang, jalen tah hinkho mang gam ta, haosapu jong thi ta, achapa jong thi ta, tua tupa na pu ahi. Hijeh a chun hilai muna chu cabin asahpeh uva, song adohpeh uva, hiche ama thi jou a chu, hiche aga khopengna kho a chu, maicham agasem uva, bong sagi le vohcha nga athau ahi in. Hiche kangaito le sopite hon, Pathen thu jal a nakalson nauva, pu ipa ten genthei tah a, nasatah a nathoh ahin. Chutah jongle, Jainam Popi langa, Simol jong chu hitima chu ahin. Pastor khat thusei a gache a le hin, alutsah pouvin. Alutsah lou phat pastor pa in, nakho hi, lha khat jou teng tah le, ana ve leu chun, thil khat soh ding ahi tin. Ahinla phat chomkhat jou chun, natahsan lou uva le ka phone number chu ahi. Chutah jongle, ka umna mun lai mun ahi, neihin phone uvin, asoh ni teng tah tia le hin. KBC ahi in, KBC a um ahiuvin. Ahinla, alutsah lou jeh chun in lam akile in, phat chomkhat jouvin, akho chu, lha khat jou chun, kehni akisoh in, langkhat local a um in, langkhat hi, ipi ham, KBC na um in ahile. Chutah jongle, Khamphalong langa Lamding kiti kho jong chu, tuchan geiya khu, amiho jong lhagao in khu adai lhagam ta, akho jong pung thei talou, akho jong lhagao in khu kipana um theilou, lungmonna jong um theilou, hiche kho jouse chu kaga soh kei ahi in. Tunin kangaito le hin, tulai phat a hin, ipu ipa te chun masa ho chun Pathen ana hetlou jeh uva, hichan geiya chu ana boi jeh a, kho tuni chan geiya kiledoh lou hi. Tuni phat hin ivang apha in, Pathen in phatthei eiboh uvin, ikho ho jong apung thei in, chate naote ho jong lekha them thei in, chua hi ngaito le tunin Pathen phattheiboh ichan nau ahi ti hi, tujan phat hin kaseidoh nom in, hijeh chun tuni jan phat a hin, Pathen thu a hi, ina kihoulim diu ahi in, hiche masanga hin keiman kiphondohna nei kating, kei hi kamin tah hi Lhunlenmang ahi in, ahinla kanu le kapa neocha kapha pat na hi, Mangneo tah in eikou ahi in, loi le pai, gol le pai jeh in eikou a le Mangcha, Mangboi tah eikou hin, kanu le kapa jal in jong Pathen in min tamtah eipeh jal in jong vel in Pathen kathangvah kit in, kaumna lang hi Churachandpur lang, chulanga pat a aga het u hi Manipur lang atin, Manipur a kipat a jong keiho kho chu kama gam lhon nalai ahi in, Churachandpur a jong Henglep hi nalai ahin, Henglep Subdivision nalai ahi in, Henglep a kipat a keiho kho chu, jingkah pung 5 a kipat a le pung 2 a kilhung nalai, kenga kijot nalai ahi in. Tuhin, Pathen jal in MLA ho in lamlin ahin sulut uvin, ahile tuhun kakho khal uva kol chung chan, lai chan chu gari alhung tan. Hichu kagel a le hin, kei jong hiche lang peh a kipat a chu, langa gospel kipana thupha, lhangle a kahung kalson e ti hi, kaga seidoh nom ahi in, ajeh chu khangdong chan khompi ho, nu le pa, insung mi, tunin Christa jal a hi, sopi khat ihiuvin. Hilang a hung a le, phung le chang tamtah akidem in, phung le chang in akive in, ahinla Pakai Jesu Christa leiset a ana len lai chun koimacha phung le chang in akhan poi, chutah le nang Haokip, chutah jong le nang Kipgen, ahilouva le nei le gouvin, hiti chun koimacha phung le chang akhan pon, ama jal a chu Christa khat, tunia eiho jong Christa jal a sopi khat, insung khat ihiuve ti jong hi kaga seidoh nom kit ahin, keima hinkho thusim chomcha kaseidoh nom in, keiho hi kanu le kapa Pathen in phattheiboh in, cha le nao gou apeh pasal hi ko kahiuvin, pasal ko lah a hi kei hi ali channa ti ding ahin. Chutah jongle kanu, kanaote hi numei hi mi ni ahin. Keiman jong neocha kaphah a, kanu sunga kana pen lhah til til a hi alei hinkho beisa kana pen ahin. Ahile hiche laitah in kapa jong alunggim in, kanu jong alunggim in. Hiche laitah in kapa hin, la sopai ti hin ama kam le kei kam le sutoh in, haina hu ho eipen ahile hichea kona chu kei jong kahung kahdoh ahin. Tuni jan phat a kaseidoh nom chu ipi ham tile, Pathen in kahinkho chu eina joppi be lou hen lang le, tu jan phat a jong hilai mun a hi kadin thei lou ding ahin. Tah jong lai mun jong kahin chonlut thei lou ding ahin. Ahinla Pathen in kahinkho eina venpi a, eina chinpina jal a, eijoppi be jal a, hilai mun a vangkho ti vangkho houbung mite toh Pathen thu le la kipolkhom thei dinga, Pathen in damna le phatphai peh jal in jong vel in Pathen kathangvah kit in. Tah jongle keima jong leiset nopsahna jat chom chom hinkho kana mangin, kanu thusei kana ngaipon, sanga len kana jabol pon. Chutah jongle Sunday school kana kai ngap pon, nu le pa thusei kangaipon. Hiti chun khangdong hinkho kanop dan dan a hin kana mangin ahile, tuni nikho hin kalei hinkho hung bei hen lang le, o, hoilai kajot ham ti hi kana kigel dan kum 2011 chun, Jesu Christa hi kahuhhingpu le kalengpa tai tia kana kisan in, hichea kipat chun kum 2015 hin class 7 kana sim in, 7 kana sim lai keiho mi tamte kijeh chun dei bangin nu pa in school hoi school phan eikaisah jou pouvin, hiche phat chun kalekha sim hi kadalhan Bible sim dingin kana kondoh in, phai a hin Prem Vaiphei in college khat ana sem, Meitei school ahin, chua hin GTh kum 3 course bol ding ahin, hichea kana che in kum 3 course bol ding chu mi min an tahsa dammona kanei phat in, kasim jom thei pon, kum 2 le keh kasim in, ahinla 2016 in kahung potdoh in kakisol in, kidam a le 2017 tiang tah a ban kibol tante tia lunggel kanei a kakipah ding laitah hin ka insunga hin lungjinna nasatah manga mat dinga jong lom lou tah kana toh in, kum 2017 kum a ihet kha mai thei ahin, tulai internet khang ahitan, 2017 kum a Lamka langa Moirang sah a Sekiman an accident a nucha bei kiti chu nijat kha ding ahin, koima insunga ahipon, keiho insunga ahin, kanu ahin, kanao numei la neopen nu ahin, pasal a neopen pa ahin, tah jongle kanu noichat a nu achate pasal a neopen pa chungchang a hi kakho a kipat a chu, keiho kho chu Hinglet lang songphu ahin, Ningkum kum masan chu Bolkon a kana um in, Bolkon chu kum 30 chan kachen ahi. Hichea kipat a chu songphu a kachen ahin. Hiche lai kakho a kipat a chu hung vale lai a chun, noilam khat noi a chun, vangset umtah in kanu hin naote ni, kanu neocha teni hin, Pathen in leiset a avel a genthei toh kit talou dinga ana kilah tan, tahsa mel a kagel a la kum ijat kimil go jongle kimil jou lou ding ahin. Lhagao gam a kagel a le, o, ka insunga Pathen in aloupina hi phondoh nom hinte, ahiloule Pathen eikouna nom hinte tin keiman kakilah in, tunin leiset a kanu le kanaote ni mel mu jou te hin jongle, keiman kakilah na chu van khopi teng kalhun teng tah le, kanu le kanaote ni mel kamu ding ahi, ti hi keima kinepna ahin, hichu kachan thei jal in jong avel in Pathen kathangvah kit in, tah le 2017 June lha hin admission kahin kihol kit in, keiho khu mission a khu EC ahin, le Lamka Kesalbung a khun Disciple Theological Seminary kiti Bible College khat aumin, hiche la khun ken jong mi banga lekha chu Bible hi sangtah kasimdoh jou lou vangin, Pathen in ama thu samphong lena dingin bimin chan eijolsah in Bachelor of Ministry hichan hi kahin jo ahin, chua kipat a Gospel kipana thupha hi muntin gamtin a hung kilhang le hi ti jong hi tujan phat a hi kaga seidoh nom ahin, hichan chu keima hinkho thusim chomcha kaga seidoh na hintin, mi min a seikhel bolkhel ma le Pakai min in kingaidam u hitin, isei kha chang khat um a le Pathen in ibonchauva din phatthei eiboh piu hen lang, Pathen thu nalut utin, tujan phat a hi imun a kona khah phat u tai ti thu hi kaseidoh nom in, ajeh chu Paul in Rom mite henga lekha ana thot ahin, hiche lekha hi vena le hin, Paul in nasatah a lekha tamtah ana sunna ahi jongle, ana sutna lah dinga paogil ana jahna pen chu Rom lekha ahi ti hi iga mudoh thei in, hijeh chun Bible chu ahilou jousen kithopi uvin lang hin simdoh inge kati. Kei a hi milim lou pa hin Rom bung 13, chang 11 na kipat a 14 na hin sim inge kati. Chule chuti tilouvin phat umchan hi naheuve, tu hi nangho dingin imuna kona khah phat ahitai. Ajeh chu eihon itahsan tilouva sang chun, tuhin isochatna anaitan ahi. Jan asot jo cheh tai, sun ahung naitai. Hijeh chun khaiye, muthimna toh pailhau hitin, khovah vonin kivon u hite. Suna bangin hoitah in um u hite. Ju neh motchot le jukham umlouvin, huh le jon thanhoina neilouvin, kinahna le kithangset beihelin um u hite. Pakai Jesu Christa joh chun kivon jo bouvun. Napheh phatna ding tahsa lam ngaichat suhbulhit ding imacha go hih un. Pathen in athu phatthei eiboh piu hen lang. Pathen vahchoi la in sang katin. Hiche kansah chai phat le Pathen thu a ina lut diu ahi. Pathen henga taona mang ute. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pakai, nalungsetna, nami ngailutna nangman neichan uve. Pakai, tujan phat ho hi o, vannoi leiset hi mu thei inge kati. Vethei sohkei nang Pakai, hitobang nikho hi, mu nom a mu thei talou. Jang nom a jang thei talou mi tampi um ding ahi. Hijongle Pakai, hiche phattheina bohsa, tivang khosung, khosung le veng jong Pakai, boina imacha um hila tahsa damsel a nangman nakoi a. Tuni jan phat jenga jong thina dah ging hilouva, na gospel kouna dah ging thei a. Hon lom chai jong na maicham dia khom thei a, nangman neikoi jal uvin kakipah, nakom kipah thuseina mi loupi kathangvah. Tuni jan phat a Pakai, imuna kona khah phat tai ti thupi, mangcha kihoulim ding kahi. Keima seidoh ding jong Pakai, keiya konin chihna le thepna imacha umpoi, hijongle na lhagao in nangman neidimpi jing in lang. Nangma seidoh tu le phongdoh tu nung pang in lang, dokhang chunga hung tou, kanute, kapate, kaute, kanaote, lungthim sunga hin. Na lhagao khat cheh nangman umpi a, thasetna lungthim, polang lungthim, imut sohna lungthim toh nangman hin chom khan a. Kaphat ho jouse, apat a pat a top chan gei nangman neidimpi diuvin, ijakai jouse, nangma thute napanpi ngaichan huhhingpu ka Pakai deitah Jesu namin jal a katao ahi. Amen. Tujan phat hi imuna kona khah phat ahitai ti hi isei diu ahin. Imusot kiti hin koimachan phat alat nailou ahin. Tuna imusot kiti hi Paul in, mitheng Paul in Rom mite henga lekha ana thotna hin, chuti louvin phat umchan hi naheuve. Tuhin nangho dinga imuna kona khah phat ahitai. Jan asot jo cheh tai. Sun ahung naitai khaiye, muthimna toh pailhau hitin, khovah vonin kivon ute ti. Tuna hin sopite ho, eiho jong imuna kona ipi ti khahdoh kit ngai ham? Tulai gamsung vena le hin, a imu mil tamtah um tan ahi. Tuna imuna kona ti hi tahsa imu asei apon ahi. Lhagao hinkho a imu ho aseina ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hiche na dinga hin Rom lekhabu hi a background lam chomcha hi kaga seidoh nom in, Rom lekhabu hi vena le Paul in songkul a ana lut masanga ana sut ahin. Chutah jongle hiche lekha koi in ana sut ham ti kavet kit na le hin, Paul in ana sut kit ahi. Ahile hoilai mun a ana sut ham ti hi kavet na le, scholar tamtah hin amahon kilolna ana neinau chutah jong hiche chan hin ti pa hi a proof hi umlou ahin. Ahinla hiche hin ti tia tahsanna ana gelnau chu Corinth khopi hi dinga hi ana ginmo ahi ti hi iga seidoh nom kit u ahin. Chutah jongle Rom lekhabu hi iti kum a ana kisundoh ham? Rom lekhabu hi iti kum a ana kikoi, ana kiboldoh ham, ana kisundoh ham ti hi gave kit leu hen. Lekhathem Bible hetna gil tahtah neiya scholar them tahtah hon ahin mudoh nauva chun AD 57 a pat a 59 kah sunga hi, hiche Rom lekhabu ana kisun ahi ti hi iga mudoh thei kit ahi. Chutah jongle Rom lekhabu hin athuchabi ipi ham tile Pathen chonphatna, chutah jongle achang chabi chun Pathen kipana thupha, Rom lekhabu hi Pathen kipana thupha ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hijeh chun Paul in hiche Rom lekhabu ana sut lai ahiloule lekha tamtah hi Paul in asun a. Ahivanga hijat asut vang ahin Pathen in hiche Rom lekha ana sut jing lai in amanchah dan hi kidang tah ahin. Rom lekhabu in Bible hi apum chang keiya hi akovel ahi. Ase hen lang, apha hen lang, kihilna ding hen lang, kipuijangna ding hijongle, abonchang keiya hi ama hin akovel ahi ti hi iga mudoh thei kit ahi. Chutah jongle sopite ho, tunin Paul in hiche Rom lekhabu ana sutna hin, iti jeh a hiche lekha ana sut ham ti hi gave kit leu hen, koi tia dinga ana thot ham ti hi gave na le hin, ama hin Rom lekhabu a hin ipi jeh tah, ipi purpose neiya hiche ana kithot ham ti gave na le hin, hiche Rom khopia tahsan chate ho, Christa houbung ho, amaho jouse a dinga ana kithot ahin, ahinla amaho hiche lai kikah hin gave leu hen, Rom lekhabu ive na le hin, ama jong hin, Paul jong hin nikhat teng tah le hin, ama hi ve na le, alekhan asei banga hi, Rom lekhabu hi ive na le hin, aman asut lona jeh hi, kinelkalna tamtah umin, hou le vih hen lang ipi lam lam jongle kinelkalna tamtah umin, hiche ho jouse suhdetna dinga tunia het ding uva iseidoh nom u chu ipi ham tile hin, Synod a kona lekha nan kichoi lou a le thu nasei thei lou ding tina. Hiche ho lah le kinelkalna jat chom chom, hou jat chom chom kinelkalna tamtah umin, hiche ho jouse suhdetna ding le suhphatna dinga chu Rom lekhabu hi anina dinga hi, akhatna dinga ana kisun ahin, anina ding meithai chet a genthei tamtah umin, chutah jongle mi hausa umin, hiche mi hausa ho chun hoilai a kona chu kahausat ham, avaithot avaichat a kona Pathen lama hung kile hei diu va, chutah jongle a Pathen chu ageldoh theina diu va, Rom lekhabu hi anina dinga ana kisun ahin, athumna dinga hin, Christa kipana thupha helou, huhhingna neilou, Pathen tahsan lou, Pathen oilou hon Christa a huhhingna akimu chen uva, Jesu Christa hi thokitna le hinna ahi tia tahsanna dihtah anei uva, huhhingna pa chu anei theina diu va, anina, athumna dinga hi, hiche Rom lekhabu hi hung kisun e ti hi, a background chomcha kaseidoh nom ahin, hijeh chun tuna imuna kona kaphat ahitai ati a le tuna hin, eiho jong ipi lampia imu sot u ham, ahilou hoilai muna imu u ham, a imu sot kiti chu koima chan phat mun alet ngailou ahi. Tunin school kai dingin example in ga kisei mai lang le, chate naote ho, school kai ho jong chu, school a kai ding ahi pung 9 makhai a, ahilou pung 9 chan a hi, last bell ging ding ahitan. Ahilou last bell ging ding ahin pung 9 makhai in gache le chun oi jong ana hung se ding ahi. Hiche banga chu tunin naloi khat toh nakitep lhon a, pung 9 chan a che dinga na um lhon chu, pung 9 makhai in che le chun imacha phat nalet lhon lou ding. Miss call a nalut gam ding, chuphat le nangni chun housetna neh lhon ding ahi. Hiche banga chu tunin hin, eiho lhagao hinkho a hi imut sot kit uva ahile, Jesu Christa tuni hin hung tahen lang hile, lah touvin um nadiu vem? Ahiloule huhhing in um nadiu vem? Hijeh chun Paul in Rom mite henga chu, ahung lhung ding, amaho dinga hung lhung ding, a future ding pa hi nasatah a ana muchen peh ahi. Hijeh chun hichu ana muchen peh jeh chu, chuti louvin phat umchan hi ve tia le, tulai phat umchan hi veu te, sopite ho. Insung mite ho jong kingaito utin, nungah gollhang ho jong, chulai a vena hin chapang chacha, khangdong atamjo hi aumin, khangdong chankhompi ho, chapang ho lai muna um neocha chon jong ingai diu ahin, Pathen thu hi Bible in hento chemjam sanga himjo ahi ati. Tunia hin eiho jong imuna kona chu iti ti ikhahdoh kit ngai ham ti hi chomcha ini kihoulim diu jeh chun point thum tobang kahin seidoh ding ahin. Imuna kona ikhahdoh kit theina diuva chu akhatna dinga hin phat kijenpeh cha kichoh ute ti kaseidoh nom in ahi. Ephesi bung 5 chang 15 a pat a 16 na chu vetna le, tulai nikho hi aphat nalou jeh in phat kijenpeh cha kichoh nati le hi Pathen loupina chang hen lang. Sopite ho, tuni hin eiho jong kingaito taute. Phat kijenpeh ipi ti kichoh diu ham? Tunia nadamlai nikho Pathen hinkho mantam tah napeh ahi. Ama honna dinga phat napeh ahi. Chuti chu phat kijen te cha kisona dinga Pathen in phat ana pe. Ahinla hiche lai phat anei lai a hi Pakai nahol u hela, leiset lopsa a hinkho naman a, nadudu nanei a, nalop dan dan a hinkho naman a le, phat kijen te cha nakisoh thei lou ding ahi. Hia chu phat kijen te cha nachi nahi tu le, Paul in Ephesian houbung mite henga aven ahi, tulai nikho hi aphat talou jeh in phat kijen te cha kisoh nati ahi. Sopite ho, eiho jong hi veleu chu o. Jan hah ho hin. Tunin jong, jan hin jong chun kaloipa hi Kerala pana hung ahi. Bible College a, Bible jil ahi, M.Div sim ahi. Ahinla, ajo nailou ahi. Kum ni lang ban nalai ahi. Ahinla ama chu ga ngaito tan, anu hospital a um a, thi ding dinmun a um ta. ICU a um, kitoh lou, ICU a um ta chu. Chua ka ngaito le, jan hila khat a jong gari accident a, mi get lang kitong kha chu. Christmas kon hi kit la. Tunia i ngah pau hi ipi ham, tunia hi eiho jong masang hin ko Christmas la, Pakai Jesu Christa hung pen na ding i ngah u chu la. Tunin Pakai Jesu hi koi a dinga hung pen ham? Ahilou tunin Pakai Jesu Christa hi koi a dinga hung ham? Nang le kei chonset ding jeh a hung ahi pouve. Naote hon jong mi thil mo bubu lou ding. Lamkim la dinga, i loi i pai thil i mu a, thil kimansah i mu a jongle, anei i bol a i pe. Chuchu thilpha bol ahi. Thilpha nabol lai chan le, Pakai a nakipeh lai chan a chu Jesu Christa na umpi jing ding. Jesu Christa na houlimpi jing ding ti kasei doh nom in ahi. Tunia nangin jong thilpha nabol na dinga chu itobang a hinkho naman ngai ham? Hinkho kiti Pathen in phat kijen te cha kichon ati a le. Tunia hin nikhat te cha i chon thei lou nau nikho hung lhung ding ahi. Sopite ho tunia hi. Tunia na ji na cha na kisem phat lou hela, na insung na sem phat lou hela, na lockdown a na hinkho naman a hile, tuni nikho na hinkho bei hen lang la hoilai na jot hitam? Tulai dingin World Cup ahung kipan kit tan ahi. Tunia hi tua jong hi World Cup um ahi. Jan ni khat ni jan a kipat ahi ta. World Cup hoisel a na vet vet lai tah hin, leiset hung kichai tan, nanu ho vangam hin jon ta hen lang. Nangin TV na vet na, lungmonsel a na um chu. Leiset a chu nanu te na na dalha ta hen lang hile, hoilai na jot hitam, sopite ho, tuni kingaito te. Pathen thu hi adai na deu deu tan ahi. I gamsung ho ka dai le Pathen thu jong alhasam tan. Koima jong Pathen thu khohsah talou. Koima jong lhagao thu khohsah talou. Leiset toh nopsahna hinkho mang tan. Keiman kaneh pouva, kadon pouva. Keima kahin pouva le, keima min bou kigel a hinkho mang tamtah um tan. Kaji hoilai um ham, kacha hoilai um ham, ahilou, kei hi ipi kahi ham, koi kahi ham. Pakai hi chan geiya eingailut ham? Tunia Pakai a dinga phat kijen pen hi, Pakai a dinga iti kakichoh thei ngai ham? Ka phat man tamtah khangdong kahi jongle, ka khanglai lai, ka sana khanghoi lai, ahilou Pathen hinkho man tamtah, damna man tamtah eipeh lai a Pakai a dinga ipi na katoh ngai ham? Pakai a dinga ichan geiya pan kalah ngai ham ti hi tunia i lungthim chet kingaito ti kasei doh nom e. Hia chu Paul in Rom mite henga, imu a Paul in khangdoh tauvin ati ahi sopite ho, tunin imu a Paul in khang taute ti kasei doh nom e. Tunia imu sung a lai chunga le, Jesu Christa hung tahen lang, rapture nikho hung tahen lang hile, nanu napa lah toh um hen lang. Ahilou nacha lah toh um hen lang, nangma bang dam a um tala chu o. Hoilai na jot hitam? Nu le pa jong apanpi thei lou, achan a. Anu jong apanpi thei lou ding, minu mipa jong achate apanpi thei lou ding. Tulai kimolsahna phat ahi ta. Phone choi lou jong PUBG kap kap a hinkho man phat ahi ta. PUBG na kap kap lai tah chu Jesu Christa hung tahen lang le, o, hoilai na jot hitam? Tunia Pakai huhhingna nei phat ahitai. Tulai a kigel lou ngai. Tunia Pakai na natoh le lang na phat man tamtah hi PUBG a naman a, nopsahna naman a, leiset nopsahna naman, naman jing ahile, nikhat gel tah a dan ahi ding ahi, ti jong a chu nanga dinga phat um talou ding. Leiset a i ji chate toh kikhen chu imacha hi ngai lou ahi bouve, sopite ho. I khosung mi, insung mite toh leiset a kikhen chu imacha hi lou. Pakai angsunga i kikhen diu chu, nang jong nalai hi ti kasei doh nom e. Tuni hin kingaito u hite ho jong. I kingaito lou a chu aphat kijen la, hiche lai phat nei lai tah Pakai na natoh nom le hi la, phat kijen pen cha nakichoh nom le la, hinkho naman a hile. Nikhat jing tah le nanga dinga, ka namu ding ahi tan ahi. Hijeh chun tua leiset hinkho a boi phat ahi tapon, leiset nopsahna ton phat ahi tapon, ka insung ipi ti kakisem phat ngai ham, kaji kacha iti kakisem phat ngai ham, khangdong keihon jong o, ka lhagao hinkho iti kakisem phat ngai ham. Pakai chun itobang miho chu angainom ham, Jesu Christa in itobang miho chu aheng lama jon dinga, aheng lam nai dinga akou nom am. Tuni ho jong, chapang ho jong, haopi ho jong kingaito hite. Thilpha nabol jing a, nanu le napa seina ngai a, najang a le najang bol a ahile, Pathen in nadop ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Nanu chu lekha themlou, napa chu hetna neilou, chihna neilou, ahivanga Christa nakibulphu a, thilpha nabol a, Pathen nageldoh jing a, jingkah nilhah taona naman jing a, nanu le napa seina ngai a, najang a le najang bol a, Sunday school nakai hat a, Pathen maicham nagel hat jing a, Pathen thu nakhohsah jing a le, nikhat le officer nachusoh ding ahi. Tulai veleu chun, igamsung veleu chun, jit le kal a lhai a, tuta hi insang tah tah kisah ho khu veleu chun, o, genthei tah a naum jeh uva kona, anu le apa min lom uva taona naman a, Pathen a nakipe jeh a, aman olna amu ahi. Tunin sopite ho, nu le pa te ho jong kingaito hite. Mo hin hinam, mo khosa sa phat hitapoi, leiset kichai kon ahitai. Gam khat le gam khat akidou tai, ijat le nam jong kidou tai, tucha pacha jong akidou gam tai. Bible thusei jouse aguilhung gam tai. Hijeh chun tunia hiche ho a kona chu ho jong, imun a kona kha phat ahitai, tile tuna imun a kona khangdoh hite kaseidoh nom in ahi. Imun a kona ikhangdoh thei ding uva, phat kijen pen cha kichoh ute, ti akhat a dinga kaseidoh nom. Ani na dinga hin imun a kona ikhangdoh kit theina dinga hinkho hi ichan geiya mantam a, hinkho mantam dan he masa ute. Hinkho kiti hi Pathen in eima deidan a mang dinga eikoi ahipoi. Hinkho kiti hi Ezekiel bung 18 chang 4 na chun veleu chun, hinkho jouse hi kei ahi, mipa hinkho lang, chapa hinkho jong kei ahi. Ahinla hinkho tonsot pa vang chu thi tei ding ahi ti loupina Pathen chang hen lang. Tuna hin eiho jong o, ka hinkho hi itobang ham, hinkho Pathen eipeh chu la. Mantam tah eipeh chu. Hinkho kiti Pathen in nikhat le eiho hi leiset a eisem ahi. Ahinla leiset a eisem pau chu nikhat nitah itahsa u thi ding ahi. Ahinla hiche alahdoh kit kah haina hu, ale lah kit kah kiti hi hinkho kiti ahi. Ahinla hiche alahdoh kit tah le itahsa u chu thi ding ahitai. Itahsa thi teng tah le, hiti chu kithi mang jeng hen lang hile, anuma nom ding ahi. Ahinla, natahsa thi teng tah le, avaicha pen jong, ahaosa jong, agilou pen jong, agucha jong, itobanga hinkho mang jongle, alhagao hinkho chu hing ding ahi, chuteng namai hing thotho ding ahi. Alhagao hinkho chu hingdoh ding, chuteng tah le, Pakai anga, chuteng namai hing ding ahi. Leiset a mi thil nana go a, leiset a nopsah nana man a, ju le sa kam le thei hinkho nana man a, naji nachan velou a, nopsah a hinkho naman ho jouse chu, thi ding a khat banga namu soh kei. Ahinla natonna, ima jouse, nalei in abon cha kei masa imlou ding ahitai, aphondoh chai kei. Tule hilai ding in hom cha hi bou ve, ijachat u chu la, Bible chang sei ding in, ijachat u. Pathen vahchoina sa ijachat u. Ahinla hiche lai Pakai angsunga chu mi asang, asang, asang hi jeng ding, a crore, a crore. Hiche la nathu kitan in chu ngaito ute sopite ho, tule Pakai hol phat phat hi bou ve. Ka hinkho hi chan geiya mantam ham. Tuna ka hinkho mantam tah Pathen eipen ahi. Ama kin lama kakiman ding ham. Ahilou le ama dinga itobanga ka hinkho hi kamanchah ngai ham. Hinkho Pathen in damna eipeh chu la, khangdong keiho jong. Thuhilpa bung 12 chu veleu chun, nikho phalou hun masangin akhandoh lai jeh in asempa gel uva natin sopite ho. Tuna naote ho jong, ikhandoh lai. Kei jong khangdong, kei jong khangdong nati. Nanu le napan ho, chi kabol tan, chi katong tan, kitoh tan u. Katoh nom lou pi, tilou ding. Inu le ipa chu jabol ngai. Leiset a itahsa tah imu chu Bible in nanu le napa chu na Pathen ahi ati. Hijeh chun nu le pa jabol lou chu. Nu le pa Bible in nu le pa hin pho kiti chu thi ding ahi ati nalai chu. Hichan geiya chu napeh nalai. Hijeh chun naote hon jong nu le pa sei ngai diu, i sanga len jabol diu, Pathen i vahchoi diu. Ha, panai pan uva le nikhat teng tah le Pathen in houbung sung hung khang len inte. Chutah jong Jesu a Pathen in ahi tong inte. Lhagao upa jong kipana um inte. Lhagao upa jong lungmonna um ding ahi ti kasei doh nom e. Hijeh chun imu a kona i kha doh kit thei na hinkho i chan dia man tama. Na nei dan dan mang jong na chun Pathen ahi thotho ve. Ahinla hinkho a chonset bol pa vang ti tei ding ti lai. Hijeh chun hinkho a chonset bol ding a kigot lou diu. Thilse jouse dalhah diu, nomsa jouse dalhah diu. Sum le pai a boi lou diu, neh le chah boi lou diu ahi. Tunin sum le pai, nei le gou a boi phat hitapoi. Pakai Jesu Christa boi a, Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpa ahitai. Ama hi thokit a le hin ahi ti tahsan a. Ama hi kisan phat le tai ti hi kasei doh nom e. Imun a kona i kha doh thei na ding hinkho a mantam dan hi. Nei ute, hechen ute ti hi, ani ding kasei doh. Athumna ding hi, i hinkho mantam tah Pathen eipeh uvin. Ahi, imun a kona chu i kha doh kit thei na ding uva chu, Pakai henga kile kit taute, Hosea bung 6 chang 1. Israel Bible a hi vena le. Israel te chu Pathen deilhen mi ahin, Pathen namlhen mi ahi. Ahivanga Pathen in anamlhen ahi vanga, Pathen a konin ajamang jiu ahi. Nomsahna hinkho amang uve, leiset nomsahna hinkho amang dei dan dan achon uvin ahi. Phat chomkhat jouva ipi ti ta. Tuvang, hitabang hinkho ban lai ta. Tun vang, Pakai henga kile kit taute, ati ta hi loupina Pathen chang hen lang. Sopite ho, jan asot jo, ati ta. Sun ahung nai tai, kahimu thim le toh pai hau hite, ati ta ahi. Jan asot jo, ati ta. I phat le tam pai kei uva, kipat le phat le man na ho hi. Leiset nomsahna tamtah i man doh nau jong um ding katahsan in ahi. Nang le kei koimacha mihem a bukim jou umlou ahi leiset chunga. Hijeh chun Pakai koma i don khen lou, ama henga kisel hauva, i lungthim pumpi u, tahsa pumpi u Pakai henga sel hauva, Pakai koma ngaidam i thum uva. Leiset nomsahna, i hon chonset nau, ahilou le, i kisuhdong nau, i khelna houva kona chun hung kile hei kit uva. Tua Pakai koma i hin bel uva, Pakai in eisan kit u ti kasei doh nom. Isaiah bung 1 chang 18 a chun veleu chun, na chonset nau thisan bang jongle bu banga kavatsah ding. Sandum Jesu jongle, kiangmoi mun jouse a kavatsah ding ti, loupina Pathen chang hen lang. Tuni eiho jong imun a kona i kha doh kit thei na ding uva chu, Pakai henga ipi kile kit ngai ham? Pakai henga tabanga, hoilang lampi a kile kit ngai ham? Tunia hin sopite ho, eiho jong kile phat ahitai. Pathen hou hi koi a dinga nahou ham? Pathen hou hi mi a dinga nahou ham? Nang a dinga nahou ham? Eima cheh dinga kihou ahi. Chapang ho jong lekha nasim u chu koi a dinga nasim u ham? Nanu le napa a dinga nasim u ahipoi. Nangho dinga nasim u ahi. Ajeh chu nanu le napa nikhat le kacha le, o, kineppi chu la. Inu le ipa te kineppi chu la. Eiho le nute pate kineppi na banga nai toh toh lou va. Nute pate na chate chu pan na bei bei. Tulai nu le pa chate mi jan ha khat. Anu le pa ni so le jong gel doh lou. Anu le pa genthei le jong gel doh lou. Hahsatna thu le gel doh lou. He, sopite ho. Tuni thusim khat hin sei kati, kaphat kachai ding ahitai. Mun khat le pasal khat hi, alen alen ahi. Ama lekha thim a thim chutah jongle, hetna jong nasatah ahi. Aloi apai ho chu ju le sa khamna thei ahi khoma. Ama jong ju le sa khamna thei ahi khoma. Lekha jong athim a thim ahi vanga, ama hi mi atha ji ahi. Milen ahi jeh chun chemcha kipoh in, chutah jongle form ahi, sepai form tabang a kivon a. Koima chan anei ngam lou. Anu le apa hin genthei athoh mama jing. Henu, sum neipeh o ti ta chu. Henu, ka bahar le sum neipeh o. Ahilou le, ka ju kichohna ding sum neipeh nati ta chu. Ahinla peh lou va le, anu chu asut ji ta chu. Chomkhat jou le, anu akhut uva ah ji chu. Ahinla, bazar a che a sot le, gari a tou a le, driver pa, bahar neipeh o, ati le chemcha sa, chi bahar a he. Ahinla hiche lai a gamsunga chu koima cha khat jou ding um talou ta chu la, koima cha aneo ngam lou ta chu. Akhosung mi hon jong avet nom lou, ahivanga koimachan imacha bol thei lou. Apa in tunin kachapa hi o, hichan geiya mi jong atha a, hichan geiya hinkho man ta hile, kachapa that jou lou sum hijat kape ding ahi, tin apa hin order ala tan. Agamsung sese a chun apa in achapa that ding chun mi asol tan. Mi asol, mi ahol bang in koimacha um jou tapon. Chomkhat jouvin o, ama hi apa dingin, anu le apa dingin jong hahsatna tamtah athoh tan. Chomkhat jouvin pastor mi thum hin akhou a hin camp um ding ahitan. Hiche pa in apa in, Pastor pu, kachapa la khun um in, ama hi koimacha jong ajo ngai lou ahitan. Hijeh chun katil pate mu vo, camp a jao dingin atin ahi. Asol in ahile, ache ding ahile, sopipa, tunia nang najao lou a le camp lolhing lou ding ati tan ahi. Atia le hin phat chomkhat jouvin ama hung kigel nange ati tan. Nahung jao teitei ding ahi, nang nahung jao a le camp lolhing ding ahi ati tan. Hiche phat chun ajo, jo, jo lou a le chomkhat jou chun ama hi ahung kigel tan ahi. Ahung kigel le achonsetna jouse chu Pathen in keima kachonsetna vang Pathen in eingaidam jou taponte ati ta chu. Mi ana tha a, mi tamtah ana tha a, anu jong a camp toh pat aluchan gei achan leuva ahi. Apa jong atahsa ijat bek alo kha ahitan. Anu tahsa jouse chu changma hangen ahitai. Apa tahsa jong changma hangen ahitai. Ahile hiche laitah hin Pathen in ahin tongin, ama jong aumna pat achen gamla ache tan ahi. Go aju in, dai akai in, mong chung lentah khat chunga hin akal doh tan. Pakai, nei ngaidam in, kachonse tai, ti seh seh, ni thum asei e ti chu. Ahinla hiche laitah hin mihon ipi sei em, akivoppi ju le sa khat a neh khompi ho chu, amapa hi apengthah le keiho jong kapengthah diu ahi, chutah jong amapa hi crusade a jao a le camp a jao a keiho jong kajao ding ati tan ahi. Tunin hiche pa chu, o, kagel a sopite ho, leiset chunga hin kinemna ding tamtah um a, ahivanga mihem in lolhinna kinei lou thei tah le, akidai ta jin, eima le eima kingaisetna ana um ji tan ahi. Depression, kingaisetna tamtah kinei ji. Hiche phat a chu, o, eima le eima suicide kibol ngam tai. Hiche laitah hin, o, nakinepna jouse abei jou nung in Pathen lai ti kasei doh nom in ahi. Ahile hiche phat a chu, ahinkho man jing lai phat a chun ni thum ni chun kotbul a kipat hin ahung in, kotbul a phat pan hin abong in ahung in, Henu, nei ngaidam in, henu, nei ngaidam in, kachonse tai. Henu, tuni kei jeh a nangma jong natahsa jouse changma hangen ahitai, henu, nei ngaidam in, ati tan ahi. Hiche phat in apa jong atouna kon in ahung kilhing tan. Hiche ni chun mi ijat ham khosung mi ahilou le, hilai mun a camp bol a um ho jouse, khosung mi hinkho insung a jouse, koimacha kap lou a um pon ahi. Sopite ho, nanu le napa dem thei nai, sumil bou hite. Inu lekha hoitah a isinsah chu la, boi, sim tang te sim nom lou, boi, na tang te na tong nom lou. Khangdong tamtah um in ahi, sopite ho. Inu ipa in khangdong ho hi eikineppi pen ahi. Khonung khompi hi. Muthim la salvah dinga Pathen eikou hi. Gideon jong neocha chu la, chapang cha hi Gideon jong chu. Ahivang Pathen Gideon ahin kou laijin, Ammon mite khut a kon Israel te kahuhdoh tai. Ahinla Gideon in ipi asei em? Pakai, kei mimol kahi bouve. Nang la jong nang neo pen kahi bouve. Kei Israel mite, Ammon mite khut in kahuhdoh thei pouve. Ahinla Pakai in kapanpi ding kahi bouve. Ahinla, neipanpi dinga kache ding mong mong le, hetna khat neipe in, melchih in. Che in nache a Ammon mite chu mihem khat tha banga natha chai kei ding, nahung kile tah a kapanpi ding ti. Loupina Pathen chang hen lang. Tuni eiho jong ikihah ma, ihah ma le ikisonna diu chu Pathen dang tilou koima dang aumpon ahi. Leiset chunga jong ikinepna diu Pathen tilou koima dang aumpon ahi. Sanga dang a nei in lang, sum le pai nei in lang, nei le gou ijat nei jong le chun leiset a kona chu van gam a napolut ding imacha umlou ahi. Napolut thei chun nalhagao in pon sopite. Hiche pa banga kinepna jouse abei jou nunga, a Pathen agel uva, He nu nei ngaidam in, he pa nei ngaidam in, kachonse tai, kei mi chonse kahi bouve. Pastor pu keima Pathen in eingaidam jongle le kati tan ahi. Hiche lai tah ka ngaito le sopite ho, naote ho, nute hisona le pate hisona hi sumil pou hite. Tunia eiho chu kigel ahi. Nanute kursa lunga lang didi, langgam didi, nu le pate kalungset ahi. Langgam didi ka nal sum pha nalai. Chate hi cha lekha simsah ka ngaito le. Nute hi, mi hampha hi, tuta jong nute hi. Lungset ma um pate ho lungset. Ulsa lunga, na atoh uva. Nang ni khai khoi ni gel na sum le pai ho lai uva nang nanu le napa. Khosa lou helou. Nanop pha pha le nahinkho na mana. Nanop pha pha le naneh a. Nanop pha pha le nadei dan a nanu le napa jong nahouset ngam nalai. Tulai teni hi World Cup hung kipan ahitai. World Cup hung kipan ahi jeh chun tunia hin World Cup jeh a insung kinah lou, ja um nalai ahi soh. Leiset chu hitabang thil ahung um tai. Hijeh chun insung kingai lou tin, khosung kingai lou tin, insung kisem pha lou tin, nungla pha le kham lou tin, Pakai hung kit ta. Iti keiho insung mi, keiho min Pakai, iti kana lamto uva, keiho jong iti kakhah lou ngai ham. Ti hi tunin jan phat hin kaseidoh nom in ahi. Sopite ho, tunia hi keiho jong athah beh kigel lou val a nikhat teng tah le Mose hi kahi diu ahi. Leiset a Pathen na atoh uva, leiset a o tun katong nom e, tun tong la chu natoh thei lai. Lhagao mangthai ding tamtah um nalai. Ahile hichu huhdoh na dinga Pathen in nang nakou ahi. Tunia hichu tong dinga nakhang hoi lai, naphat hoi lai Pathen napeh chu la. Hichu a jong geldoh le hilai bol mana nakhamdoh lai, nadei dan dan a mana hile, nikhat teng tah le kisih ding le. Masang lai, contact chu veleu chu. Hospital khu kave leu chu tulai chapang chacha kahi ta, masang lai case chacha kahi. Nitin le phat tin a thi chu dimset. Nikum a Christmas a nu a pa toh mang khom a, tukum a Christmas a nu pa toh mang khom talou a, hinkho bang khangdong ja a um talou. Tunin ka khangdong chan khompi hon jong Bible ha sim tin, Pathen thu kipe lou tin, i nu le pa koma i ton sin au. Phungdoh hitin, nu le pa koma i bol kit lou ngaidam thum utin. Pakai koma jong, Pakai, nei ngaidam in kachonse tai. Kabol kit ta nei ngaidam, tunin nanga dingin pan la tange, nangma a kon in natong tang nati a le, Pathen officer nahin phasah. Chuti jongle, a Bible sim dinga, ama thu jil dinga jong nahin kou lou thei nalai. Sopite ho tunin, genthei hesoh puma Christa nung jui ihi lou uva ahile, genthei puma Pathen jal a Christa nung ijui nom lou diuva, igenthei nom lou hiuva, nopsa na hin koi man jing uva ahile, nikhat teng tah le kisih jong le chu nanga dinga phat um talou ding ahi. Bible kasim nom e, kanu Bible chang kahil nom e tila, sei gu le chu nalei boh le ta chu. Pathen thu ka u ka nao kom in kasei ti le chu, nakeng kiching nasei thei talou. Pathen vahchoi la kasa nom e, tin Pathen vahchoi la sa chu, na o o le ta chu. Hijeh chun Pathen tung pha lai tah hi, ho dinga, imuna kona khangdoh dinga eikou. Tunin, athah beh kingaito. Tujan tah kikhom a jouse, houbung mite ho jouse, imuna kona khangdoh cheh thei dingin Pathen in bonchauva din phatthei eiboh peh tauhen. Hichan chu Pathen thu a thou nau intin. Kei jong jing nikho teng tah le, adam ahile, Taijol kajot kit ding ahin. Tu hapta sung sese hi kidam a le, manchah thei thei kiman ding, hapta kit a kipan a hi in lam kache ding ahitan. Hichun houbung mite taodan gel lou jing lang, Pathen in phasah le ti ason, khatvei chu lutna hi thumvei kit nei ti chu um jin na. Hijeh chun kadam a le Pathen in phasah kadam a le khatvei kimuto kit diu chu phat le, naote ho jong nungah tauvin tin. Ji jong la mo nei nei lou diu, tulai hi kivah pha ahitan na. Houbung hon jong ji mo nei nei lou diu. Ule hon jong i target pau, i lhun theina ding uva chu. Tua hi, nungah jong mo hel hel lou diu. Numei hon jong, dongma mo nei nei lou ding, tulai chapang chacha ji nei uva, kivah ji jong thei lou. Anu le pa lunggimna beh ma hinkho man tamtah um ahin. Hijeh chun naote hon jong mo ji nei lou diu, ji nanei diu ma jongle, pastor khat in asei in, kacha hin, tunia pat hi kachapa hi neocha ahin, hang thei lou in, ahivanga, nikhat teng tah le, jipha amu na ding kati na, aji hi tuchan gei kataopeh e tin, chua chu u le pa te, chate ho jong, ipi ham, jipha kimu na diu tao tin, chuti jongle, khangdong hon jong, mi khu chu, mi umdan um pou tin, mi khu dang ho gel pou, eiho khu hin, eiho khu a kipat a, hon hom chai jongle, mi in, chate chu hom na ve hi ti ta nuisat diu hi na. Hichea chu i noisena lou ding ma, eiho a kona apha hung kijildoh ding pa chu. Mite a dinga ipi apha um am ti pa chu hetthei na diuva naote nang, marriage jong hi natup diu, jinei ho jong hi mo jin jang theng louva, kijang ho khun lhangphonga, anu le apa lungkimna tamtah todoh ahi na. Hia chu dan thenga jinei theina diu, Pathen koma Pakai, ji hoi ji pha neipeh in ti, ijachat lou diu, neocha cha jong le Pathen koma ithum uva le, nagel sanga lamdang doctor jong napeh thei, officer jong napeh thei, na, thil tamtah um nalai in, hia chu Pathen a ikibulphu uva le, hiche chu imu diu ahi ti hi, iga seidoh nom in, kaphat chaina ding ahin, Pathen vahchoi la khat masang kating na, kahin sah chai phat le, hichu keima phat chaina hung ding.